Weithiau mae pobl yn gofyn, wel, beth yw gweddi, neu sut dyn ni'n gweddio, neu ddeud y gwir, mae lot o bobl yn stryglo gyda gweddi. Ond rili, gweddi yw ein perthynas ni gyda Duw, y ffordd dyn ni'n cyfathrebu gyda Duw. A mae Duw yn ein caru ni ac yn ein derbyn ni, felly does dim rhaid i ni esgus i fod yn rhywbeth dyn ni ddim, neu dim rhaid i ni trio fod yn ffurfiol gyda Duw. Fod yn Dduw mawr, mae e'n rili agos i ni. Felly, be sydd wedi trawsnewid fy mywyd gweddi fi yw i ddeall hynny bod fi jyst yn gallu dod i Dduw fel ydw i. So, bysa ni'n cael anogi chi jyst i siarad gyda Duw fel bysa chi'n siarad gyda ffrind da. Pam na newch chi siarad gyda Duw am eich diwrnod, beth sydd yn eich poeni chi, neu beth sydd wedi gwneud chi'n hapus. So, dyn ni jyst yn gallu dod fel ydyn ni ger bron Duw. Fydd e byth yn ein gwrthod ni, beth bynnag dyn ni'n dweud wrtho fe. A be mae fo eisiau yw perthynas agos gyda ni. So mae addoliad yn gallu'n helpu ni, jyst i gofio pwy ydy Duw. Mae'n dda i ni fod yn ddiolchgar, ond hefyd mae yna rhyddid jyst i ni siarad gyda Duw am popeth sy'n mynd ymlaen yn ein bywydau ni. Does dim rhaid i ni ddal dim byd nôl. Falle fydd yna pobl eraill yn ein barnu ni, neu deud pethau cas amdano ni os fysa nhw'n gwybod popeth sydd yn ein nghalon ni. Ond dyw Duw ddim fel yna. Dyna'r peth anhygoel amdano fe. A pan dyn ni'n ffeindio rhyddid yna yn jyst gallu rhannu'n bywyd gyda Duw, dyna pryd mae o'n helpu newid ni hefyd. Mae o'n dechrau newid ni o'r tu fewn. Ond mae yna rhyddid i ni jyst allu fod yn hollol rhydd gyda Duw. Dyna'r peth anhygoel am y neges sydd gyda ni, yw fod Duw yn ein derbyn ni.